Owe, my people, e don set again o. Kasala don burst for inside Ogberaka industry. Guys, there is fire on the mountain. Like, seriously? Na hunger come dey cause this one, abi na wetin? Like, wetin happen today for court make me believe say Yul Edochie is a total, complete, finished man. This man is finished. Nothing remain for im agbada, nothing dey agbada at all, nothing dey for inside pocket. How can Yul Edochie want compensation from May Edochie's property? Like, this man need to be compensated according to him, that he cannot labor in vain. Hey, God. Ah, so that was the essence of Yul Edochie begging in court today. Even Judy dey follow Yul Edochie dey beg. They dey beg like babies. My people, things dey happen inside life. Believe anything you see on social media at your own risk. Thank God say the court, like the judge, they don warn Judy Austin and Yul Edochie to stop all those their social media paparazzi. Anything that the online in-laws will think they are referring to May Edochie. Anything that will haunt May Edochie. Anything that will reflect or relate to this their divorce issues or family wahala. Make Yul Edochie desist from it on social media. If not, maybe they for don come out since dey form as if say all went well with them. Dey form say maybe everything go well for court today in their favor. My people, I say believe everything you see on social media at your own risk. Yes, so May Edochie has won and she will continue to win. Guys, according to Yul Edochie excuse, according to his reason of begging, according to his reasons of why he is begging May Edochie to reconsider him, to forgive him, to let bygone be bygone, according to all why they apologize today, why he kneel down dey beg May, her legal team, and even her children. Na because Yul Edochie need compensation. He want make May Edochie compensate am if at all May Edochie wan move on, if at all, because he know any man or May move on, say she come later marry tomorrow, Yul, everything don be bye-bye. Whether Yul may even marry another man or not, once it has been documented, once the judge, they don put stamp, kpakan. Once they don read law on top the matter, Yul no get access. E no get right over any of those properties again. So, according to Yul Edochie, he want to be compensated. He need compensation from everything they jointly owned. My people, make una come see wetin poverty don reduce Yul Edochie to. I thought Yul said he's a rich man, he's a big man. See, poor man no dey start polygamy o. Poor man no dey practice polygamy. If you do am, you go hear am hot. No wonder they say na Ned Nwoko be the real Odogwu. Na you be the Odiegu. The difference between Regina Daniels and Judy Austin, one na Nwonye Odogwu and one na Nwonye Odiegu. Yes. Because how can you be crying over properties that your children, your own kids, want to inherit? May no get wetin she dey use those properties dey do. She's just working hard. She's doing everything humanly possible within her power to make sure say Judy Austin no reap where she no sow. She's not protecting those properties or taking it away from you, Yul Edochie, because of your actions, because of what you did. But she's doing it so that Jezebel, that daughter of Jezebel, will never have a taste of her sweat. So why are you now crying for compensation? Why you no gree allow May Edochie go when the judges today now come adjourn the court, the next court hearing day to October 15th, because of how everything went today in court? Yul Edochie was begging like a baby. Online in-laws drop comment full everywhere now. There were eyewitness there. People go there, go represent May Nations. People dey there, delegates, they come out, volunteer themselves, say they go go there in disguise, and really, they deliver. Online FBI, no try them o, except say they never mean your matter. They go find the route. Dem go find everything. You no see how dem do Judy Austin to the extent dem go bring their house address. Yul come out now. Dem say if e dey put 1 million naira pledge on anybody that can bring useful information about the people threatening Judy and her children. And now dem go post their address for social media. They are doing everything to harm Judy and, because Yul hear am for body. No try online FBI o. They were there today, live and direct in the court, Ikeja High Court for Lagos State. Everything wey happen today, we hear am for social media. We hear am direct from the judge. No be say dem say, dem say, eyewitness was there. How Yul and Judy was begging. Yul no know wetin e wan do. Like, e can't even withstand May Edochie. But yet, e go dey come out, dey drop caption for all the social media platform. Dey feel say all is well. And people wey dey get that narrative say May Edochie na bad woman, Yul never had peace with her. That's why he decided to marry another woman. Na lie. A big fat lie. If May Edochie was the problem, why is Yul Edochie finding it difficult to divorce her and let her go? Why is Yul Edochie finding it difficult to leave May Edochie alone? Why is Yul Edochie finding it difficult to sign the divorce paper? Nothing like that, guys. Na Yul Edochie selfishness. He was so selfish of himself that he went to meet that daughter of Jezebel. He made himself available for that daughter of Jezebel to use. Na be wetin happen to Yul Edochie. And even when dem don catch am for thief, breeze blow, fowl nyash open. He wan come dey justify his action. He was claiming right as a man that he is. All because for him mind, he be think say May Edochie go bear, May go dey, she no get where she dey go. Gone are those days. Na now Yul Edochie realize am say May no be small pikin meat. My people, no be small thing o. Yul Edochie, everything that happened in the court today, according to what we've heard, that he need the compensation from May Edochie. He wants May Edochie to give her some of those properties, part of those properties, because Yul say na the gather do am, na the gather get am. Okay, bring evidence. You no get any evidence. All the documents, every document, the original document, na May Edochie be the sole owner. When I mean sole owner, na she be the original owner, and Yul Edochie name go come for the second place, second position. That's why it is jointly owned. You no get anything. May Edochie made you who you are. You get the guts, the effrontery, the audacity to betray her. And now you are still even finding it difficult to let her be. Go now, go meet your peace of mind. Go meet your peace of mind. You see wetin happen for court today. Yul hear am. Like, he was a total shadow of himself. Next life, if Yul come life, he go run from wetin he do so. Yes, betraying the woman that stood for him. Betraying a woman that sacrificed everything she have to make sure he is who he is today. He go run from wetin is called proud polygamy. He go run from another man wife wey dem dey sleep with. Yes, because na the consequences na he dey suffer. So just like wetin he preach so 2 weeks ago, say e no get how you go love woman reach make you go dey sleep with another man wife, because at the end of the day, that spiritual attack go dey come. You be down spiritually. Your own na both spiritual and physical. Na im dey hear am for body. My people, no be small thing o. Violence must continue. Online in-law say lie lie, make May Edochie no gree o. Make she no go settle this thing out of court. Because when Yul dey do, dey flaunt Judy Austin, Yul no remember say dem dey see court. Yul no remember say May Edochie don enter court. Yul Edochie no remember say lawyers dey for May Edochie back. Na now he wan dey beg May Edochie make dem settle this amicably. He want to be compensated. He need some compensation. Make dem do am out of court. Make dem talk am like husband and wife that they were before. Make May Edochie remember where they started from. Make she remember all the love they share together. Like, seriously, na Yul dey talk so. I just dey see all those things for internet. I dey surprise say, how can this be coming from a skit maker? How can this be coming from Daddy Gio? Na wow, my people, no be small thing. Yul Edochie, eh? He karma came in 200 million folds. Yes, this man will live to regret everything he did to his wife, May, and children. Yul go live to regret am because, ah, wetin he dey see for body pass am. This is too much for Yul Edochie. Online in-law say in violence we unite. Make May Edochie no accept any settling amicably out of court. Make she make sure say na inside court this matter go end. My people, make una drop una comment. Make una see greedy Yul, how he want to be compensated. He want May Edochie, make dem come settle am outside court. Make dem comot the matter for court. Make dem come do am one on one. Make May remember where they started from, how they have everything they have today. The sacrifice both of them went through and both of them shared. Make May Edochie remember all. Guys, Yul don dey hear am for body. Very Dark Man, e go say, "You will learn, and you go going to learn in a hard way." This na Bazzy News. Hit on the follow button. Subscribe to my YouTube channel and remember to put up the post notification bell.